Bu Meisha terkejut. HRV Matic bermasalah setelah ganti oli. Jangan remehkan urusan oli transmisi. Bu Meisha membawa HRV Matic kesayangannya ke bengkel abal-abal yang menawarkan ganti oli murah. Hasilnya, tarikan mobil jadi berat dan muncul suara dengungan saat melaju kencang. Setelah curiga, ia memutuskan membawa mobilnya ke Domo Transmisi. Di sana, pengecekan dengan alat modern menemukan oli yang digunakan tidak sesuai spesifikasi dan kualitasnya rendah. Setelah diganti dengan oli standar pabrik, mobilnya kembali halus, responsif, dan nyaman dikendarai. So, buat teman-teman yang ada di luar sana yang memiliki mobil Matic yang bermasalah, segera bawa ke Domo Transmisi, karena pengecekannya gratis.